ddim yn credu mewn Duw, wedi rhoi'r gorau ar yr eglwys yn y gorffennol, yn credu ond eisiau gwybod mwy am y ffydd, neu jyst â diddordeb. Mae'r cwrs Alffa i bawb, mae'r cwrs Alffa i ti. Mae'n gyfle i edrych ar gwestiynau mawr bywyd. Mae Caersalem Caernarfon yn bwriadu cynnal y cwrs Alffa Ar-Lein yn y Gymraeg yn ystod yr wythnosau nesaf. Bydd y sesiynau yn rhyw awr a chwarter gyda'n cynnwys gair o groeso, gwylio ffilm hanner awr, a'r ffilm fydd yr unig ran Saesneg, ac yna trafodaeth yn y Gymraeg am hanner awr i orffen. Dim os lle i chi'n byw, allwch chi ymuno gyda ni dros Zoom, ac yna ar ddiwedd y cwrs, newn ni roi chi mewn cyswllt gyda eglwys sydd yn lleol i chi. Byddwn ni'n dewis diwrnod ag amser sy'n fwyaf cyfleus i'r rhan fwyaf o bobl fydd wedi cofrestru diddordeb. Felly beth amdani? Ewch draw i caersalem.com/alffa i gofrestru eich diddordeb heddiw, a cofiwch wneud hynny cyn Mai y 15fed. Croeso i chi ymuno gyda ni i edrych ar rai y gwestiynau mawr bywyd.